Nyob zoo lawm, hnub no peb tuaj ncig hav zoov lawm, ces peb tuaj txog ntawm no lawv hu tias roob txhiav no na, ces txoj kev taug hav zoov ces fab li fab, lawv tho ua do toj li no na. Mus ib ntsis khaws tau tiam cov tshuaj txaij no ces kuv mam li thaij rau nej saib dua na. Peb thib no ces peb yuav nkag li nkag hav khaub xwb na. Tuaj txog tej no ces leej twg xav nkag ces nkag kiag kiag tej no rau pem tej li xwb na. Twg xav nqes ces nqes kiag no rau nram tej li xwb na. Nyob zoo os, ib ntsis tias pom no kuv mam li rov qab thaij rau nej caum kuv mus ib ntsis nej thiaj li pom na. Hnub no tuaj hav zoov ces ntxhab li ntxhab xwb, tob li tob no rau hauv tej nce tsam zeb tsam tsua li no xwb. Nej paub tias peb tuaj hav zoov peb tuaj yos dab tsi? Peb ces phuab li phuab li no xwb na. Nej saib kuv phuab mus kuv yuav pom dab tsi os. Ua, nej puas paub tsob no yog dab tsi lawm? Tab tawg lub paj zoo no thiab. Zoo nkauj kawg na, peb tuaj yos cov no xwb na. Peb yos cov no, ntawm no muaj ib tsob thiab. Ua, zoo nkauj kawg kawg. Peb yos cov no xwb na, khwv tshaj plaws cov no es los los nyiaj no na ces peb tuaj yos nce roob zeb roob tsua xwb na yom. Ces kuv dob na, nej ntsia. Lawv ib tsob zoo nkauj kawg thiab tsob tom ntej no thiab, tsob tom no na. Ces kuv tseem yuav dob tsob no thiab. Yos qhov no saib puas muaj na. Li no xwb os, ib ntsis pom no mam rov qab thaij rau nej saib dua. Tawg lub paj zoo nkauj kawg li na. Lub paj zoo nkauj heev. Tsob pem hauv no thiab. Nyob ntawm tsob nplooj suab no thiab. Hnub no yus tuaj yos ib hnub cov no ntshe sab tshaj li. Zoo li no. Rho kom zoo nkauj, coj mus tsev, mam li coj mus muag na. Yus tuaj yus khwv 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 npaum no tab coj mus mas lawv tseem tsis khaws nyiaj ntau rau yus thiab los na. Tseem yuav nkag pag li no rau pem thiab ntxhab heev na. Ua, nej saib nej pom dab tsi? Ua, zoo nkauj ib tug nyob ntawm sub tim nyaj. Puas yog nej qhov muag txaij pom? Tus tshuaj zoo li no lawm na. Sab kawg nkaus. Tsis phuab ntawm lub hauv paus ntoo no saib puas yog khaws tus no tso na. Ho loj. Rau kuv mus seb kuv pom zoo li cas na. Fab tshaj plaws. Ua ib, ua ib. Saib puas muaj. Ub, pom ib tug no na. Cas muaj tib tug thiab xwb. Tsis puas muaj ntau ntau tus. Zoo nkauj kawg. Nej ntsia puas zoo nkauj thiab? Zoo nkauj heev na. Cov qhov nplooj no mas koj yuav ua ntsis hlib hlib qhov nplooj mas haj pom. Txom nyem taw li taw no tuaj xwb. Ua yuav lawv tuaj yos hav zoov es yos los cov no xwb na. Ua cov paj zeeg tag. Cov paj zeeg tag, twb nqa nqa cov paj twb zeeg tag. Tab pom ib lub paj poob kiag hauv no. Koj tus me me puas ntag dob tus, dob los tus no. Tus koj tu na has. No mos ces suav nyiav khaws no. Las nqa mas. Sab ho. Koj saib yus khwv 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 hav zoov no tab yus nqa mus txog suav xawb ciaj xawb tuag, suav yuav tib cov loj loj zoo zoo nkauj nkaus xwb hos cov niag suav. Nkawd tham ib niam tuaj nkaus puv cov leb ploog sub. Cas nkaus yuav noj twb tsis yog lej. Muaj ntsis. Cov lej, kuv thaum ib niam wb tuaj yos ib zeg mas wb khaws lob peb tug mas ib los leb ploog vaj hos ne hos. Cov no zoo nkaus ntsuab xwb. Peb yuav tshuaj zoo li no xwb na. Zoo nkauj li no xwb os. Li no xwb na. Khaws kiag kuv tab tom tso. Khaws ib tug ib tug. Ib tug ib tug suav zog. Ob, txiv os lawv, txiv hav zoov os. Cov txiv nej hu li cas? Ntxim qab tas tas. Lub no loj tiag tiag. Zoo nkauj kawg li os. Nej hu cov txiv no nej hu txiv dab tsi na? Siab kawg li os, nyob puag saud tam sim mas kuv tus aib nus mus ntov ces nws pov los wb de na. Ces nws zoo nkauj li no. Tuaj yos tshuaj tuaj noj txiv. Tsev no teb poob mas tiag nyab. Tus txiv nqe laus yuav tsis tas os. Yuav tsis tas ntau os nqe laus. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj tiag tiag. Twb los quaj ncaug. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. Hmo no mas yuav noj tob ntoos los, ntaus maiv phoj txej thov tob ntoos nram lawv los, de cov luj luj hais li qab. Tiv nyab koj de cov muaj ntsis ntsuab koj mus tsev hais li tseg los ntev zog ni. Peb tsob ntawd tshuav yuav mos mos. Zoo nkauj tiag tiag li os, ntxim qab tshaj plaws. Leej twg muaj miv nyuas mas noj cov no mas laj siab tiag tiag li no. Ua, kuv xav tias ntshe koj yuav khaws rau hauv nab na, tseem rau rau siab tso ntau ntau saud. Ha? Wb de cov no twb tsis tshua mus them ne. Zaub niam mos twb tsis paub khiav li, puas tsheej tsuas txiv na. Noj txiv na. Ua, ntxim qab tiag tiag. Khuaj nram koj wb dig tsis los. Tsis noj tag npaum twg li, ho tus tub dle ib ntav nab ntawd lawm ntsis. Noj qab zib kawg tiag nyab. Noj qab zib tiag. Txiv os lawv, txiv qab tiag tiag li. Tuaj khaws tshuaj los tseem pom txiv lub no loj tiag lub no. Cov qhov zeem zeem no khab qau. Cov de kiag saum no ntoo no los yuav qab, yuav qau qab qab zwg tas os. Ai ya, qab tag qhov lub nram no qaub tag kuv. Ob, qab tiag li lawm, cas txiv no es yuav qab ua luaj.